Urio kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Manchu murigere rwegeta seni Kyandizi TV nabwo bwansubo mu busine kinga kingiye kerongo kwarga ni meyo murobere ubwo kumenya ko yaho numurobere togose mi wamange igoro yo kurenda obochene ubwemebere yaitona aritwe rere raso murobere nimbwa tomugeni kurwase enyagetari ya Oasis specialist nacie dogo cyo gukwanira igoro ya immunization monasabana ekerara cyo gutumanya manke inki immunization na indeci ina cha immunization chichechi ngiyo kiyakorekana ekero abana baigamo no bataranyora immunization yiga ubu numancho muringo kwariga ni asenchire yabeno beko gusanga na into wikomero imeyo murobere tobeto gosemiwa amanke ekerongo kunyerubuna sensemo ya Facebook nabakogendera gotonyara Kyandizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyara Kyandizi TV News iriyo togendere gusanga mango numurobere ko leto sore nenche Evelyn Osero ekeronte tokoira libageri eri mwariga ni mugeni bwiri tkorya rero imanyekani erietariaye iriyo tobeto guchaka umurobere na gosemiwa amange karibu sana mugeni. Asante mbiamana Samaritane nkuru kuna memara okarasegasi asenyagetari ya Oasis Specialist Hospital aliasege tango kirikia MCH mostly ngo dumia abana n'abanyina bebwateraniti. Asante karibu sana asumurubire bwiri tkorya rero aha bono twabere toko yiwa abana bata n'umwana one taraba immunized tote totumanye immunization ningi immunization bana kera tora kwanire igoro yobo agare immunization nekero introduction of some antigens into the body could egere to protect against a certain disease igone kututene sindani iri mwana kubetu komokonya wetanga kuraso konyora marwirande akero kindora atumanye marwire kyaya iga umwana yakera konyora immunization yiga kumutanga kuru buna bana totabekero mwana anyorire kerari kimwerere abwene takonyora ti immunization ibere immunization intangani oral polio immunization ya kabere BCG oral polio ikumutanga kurwa poliomyelitis alafu na BCG ya muzuia kurwa ase kifua kikuu TB nabure TB abana baiga kero mwana anyorirwe gose kero mwana ibuiru ngakikyago chaka kova agotwara konyora immunization yiga na inde wiki myaka irengo mwana bwenta gukorera kwa immunization buna bone kero mwana anyoriru totebe konyora ari those birth immunizations ekitwateba ibere oral polio na BCG nande mbali bali baratake umwana wabanyore immunization ende kuru hepatitis B that is really anyoriru kengima alafu kurugabo nkwe wale clinic ama tuwe clinic yago tabana after 6 weeks after the injection eri tintanga ni siri anyorire riri anyoru the next clinic yako maleto mana after 6 weeks yeah from there akomaleta nande after a month ono sangi umano ikire 10 weeks then from there 14 weeks egere umano nyora ti immunization sirchiganiri at 6 weeks umana akonyora oral polio eri anyora teriri at birth ala nani konyora at 6 weeks another immunization akonyora pentavalent another immunization akonyora PCV 10 alafu nandonyora rotavirus yeah ione chi immunization yakonyora mara gatana sintunda isana asitintunda isana kero kinda bantomborengo chibare ba confuse use banyora ubutukano hagati ya immunization na vaccination ninkyora tebe tukautikere gati y'ebintu bibere vaccination is preventing against a certain disease mostly totebekero vaccination nonyana na bokonyora it's not a mandatory na boko vaccinated against a certain disease typhoid meningococcal
against cholera. That is, you just get a vaccine. Yani okonyore vaccine yega erio ya gokonya agochia kwitanga kurasa okonyora marwire gose gutanga tukonyora marwire yosmu. Yeah. Na immunization is a scheduled. Buna bana tatebenga buna lirio mwana anyoriru na bwana takonyora certain immunization. After that kogenda ni kama schedule yenye iko mpaka mwana ike 5 years. Lakini vaccination you can get it after getting immunized. Okay. Igo bona tokno gotabona abana ibakonyora immunization abantu barende banyora vaccination. Yes. Kero kende na isakoboria naki wakwanire oral immunization na injectable. Kima ito search na chichire types of immunization. China chichire types of immunization. Oral immunization ntiri abana bakoye through the mouth. Alafu injectables ntiri bako beto. Most of the babies utoko beta upper outer quadrant of the thigh. Yeah. Ichire bana tatebe oral immunization tatebe itire oral polio, rotavirus, oral shankle yenye ni oral cholera vaccine. Yeah. Kero kenda banambaro kanyora bakwiburu babwate michando au mwana gwate gusemburu iregete akwiburu na borobo abana buna baiga mbare na position yoko immunization gose barabu ebakuratiwa. Yeah. Immunization is for all children regardless ngo mwana onyoru na any deformity oso mwana onyoru na michande ndionsi goika nari goika nyore immunization. Na eligible yoko nyore immunization regardless of the problem abwate. Yakogera kera konyora immunization mkomo konyere tatebe buru iribonde na ndibwaro gocha attack on top of this problem abwate. Boiterale. Abantu manyango bujo buiga bonse apart from gutango omwana yiga konyora samarwera yiga obuye bonde bwa immunization imburu byo bigora teba sabana. Tatebe immunization ya sabana ngo konyere sana especially go boost immunity yabo. Alafu another thing nabego konya go protect abana against disease. Alafu it also helps tatebe go protect our family. Kwarol ekero mana nyore tatebe immunization yeri we as the family benefit yakogara onyu mano yo atanyori immunization kanga na spread maybe a certain disease for the family. Kero kende mbito kibiri buna umuibori ekero mwana akonyora immunization yase duration yega gose period yo mwana akonyora immunization ebintu mbiro rumuibori akwenta gutiga gukora so mwana uyo gose gukorera umwana yega wa avoid osena ndembindo ki ebintu mbira kwenta gukora kinga kiecho mwana agenda tukonyora immunization. Binte bingo buna into abiburi bana tubana takorera abana baitu buna akaragenda takonyora immunization. Especially a government yetu ya Kenya, we thank them for the provision of the immunization. Especially as a vaccine say takonyora. Number 1, ti vaccine intiro nonyo muibuli abwenerete. Inti ase ekepishe juleri eto erito konyora kawaida lakini intubona abiburi tubwenerete to make sure torenga bana baito banyorire. Buna bana tatebe a vaccine ya typhoid. Yes. Teyo ase kwerende schedule ye government. Lakini intubona abiburi itawa mandate torenga abana baito banyorire. Buna bana ti vaccine yecho gose vaccine ya meningokoko. Egere ezuiye gutanga marwira mange. Kero kende inki kego chiyakorekana tatebe guse ekinga kichiri omuntu ari keire abwendete omwana yabwenda konyora immunization yiga lazima agende exact time ama araba utumira matuko make tatebe guse omuntu nari keire omwana nyore immunization yiga tatebe after 2 weeks gose chitariki cyari keire uranyora utumire matuko make yiga nere byo mwana yanyora immunization gose bona gutiga eteigo nere buyanyora nayo utumire gekogera at least anyore vaccine yeri emokonye asomuberoye tatiga pi
areto mwana clinic nebo utumire no ine week no ine week ibere ali sainyoranga neire mwana clinic ere bya sana moire clinic. Asante mwancho mugere nainde bunogendete ko notogenderete ko kwanira immunization nanene asabana abuna omugeni bwiri twerera berega gutumanya immunization yiga nigo ekwe wase chintunda insano sekuru wase chintunda isano asabana korwa chinga kichyo koiborwa namono berega gutumanya muna nigo chikwenanwa arakabere asenchera ya oral gusewetera umuntu abasabana bakwe buna polio nabo igo enchera yo kubetwa guse injectable aberega gutumanya muna nerubya ekero abaibori guse abaibori babakwene kyabonekera abana babiri bakoiborwa babiri bakwenda se kinyagitari eyo kwenyorera immunization yiga asenchira ye momono ayebuye buri bwa yabirega gutumanyia anene mono no gutanga abana baiga korwase okonyora amarwaire buna TB na marwairande ayo barabe bakonyora igo nerubya ekera abana bakonye gitari usubero nyagitari egenkyo baba bakonyora immunization yiga yakorwa chinga kiba koiboro numurubiro togenderete gosemiwa igoro ye chinchera cyo komenya buyake bochenu bonekera ndaite ninde agendere gutumanyia amangi ngikiriye go kiyakorekana anene ekero yanyarikanire buna umwana uyiga ataranyora immunization yiga ningikiriye go kiyakorekana ase umubere oye gosengikiriye gose muchando kyuri ogukia ororokana ase amatukaye mbiye mona ninde ngo kwarigani abono kwabere gukwanira mwana ya kero kende kero umwana uyiga nyorire immunization yiga ndubwate side effects use complications chinde. Asante sana nanda seribara ekero mwana toteba bitirwe sindani echiga toko beta magoro some children react nabo sanga mwana ndo twalire liberera nabo sanga abana bande igari the injection site yatwara redness abana bande nabo sangi maybe ya form a lamp a hard lamp igaiga injection site ya bimba go taigoro abana bande nabo sangi ba guo kumuriro neriberera lakini bono asa yonse a unique side effect cha immunization cha vaccines. What we advise usually parents onyo mwana twalire liberera okumo expose okumo rustianganke egere liberera liri disire eya igobane togatebanga eya reactina umuberoye depending with the different bodies cha bana baitu onye the injection site ya twalira kalam oko you observe for like 2 to 1 month or renga is it forming an abscess ama it's just a lump that will dissolve on its own. Mwancho murigere tigaturagenda se umutimoko ekero turira nento chieko gendera gusanga mankinyira sensemo ya Facebook nigoragendere gotonyora witra Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube otonyora witra Ndizi TV News tigaturenda se umutimoko mokego ekero tokuira nanto chieko igwa amange kubwatkana na immunization anene yabana. Nisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imbere mu babwata muzika nigoro n'amaharigane y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byalire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako palibuya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate e wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobwo twerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero ejubwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talera chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be.
na ndo mwanchi umurigerera centre ya bene twakurira umutimuko twagenda moke tukwira na centre ya bene tugendere gusanga mange ekero tugendrete kumanyiwa igoro ya immunization twabiri tukumanyiwa immunization ningi nene ase abana chinchira chiyo koba immunized inchiri chiga na ningi keriye go chakia ba ekero gusenki side effects inchiri chiga ekero umwana koba ichine twagendrete gukwanira oberega gutumanyia gati yabo okubimba nabo watatebe egatie chinde nchiri wateba inateba umwana agutwara liberera alafu nande injection site alise twamubite sindani ugusangi yabire red abana bandi mbali bako react tatebe ngo umwana over too sleepy bosa bandi mba gutwara nonyine chitoro nonya umwana ali tu yani ali restless ndatebe alafu abana bandi ugusangi maybe sometimes the injection site yaba red na andi yatware lamp ime neri twaro koko bimba one lamp yeto otoko you observe for 2 to 1 month torenga is it forming an abscess we say again reta kunya gokea which is a good sign abi buri mbaro konyora barabango it is advisable kero konyora umuyibori wose kero kendo iriro umwana onyorire immunization yega konyora muna liberere wate abiburi abange ngoba barekero bwato umwana igweta woka liberera konyora umuyibori ochakire kuriye iryogo ku mwana it is advisable kuriye iryogo ku mwana akero mwana wate liberera it's advisable omoe paracetamol according to the age na weight yaye alafu koruga bugosomo exposure iberera lirindiri nyinge punguzero mwana wetianga iberera liri obosangiryoka lyasirire buri tangani ngwaba go gukwanire gore ya immunization na vaccination ngwata na chi vaccine yechiga chigokonya ase gwitanga kurwase amororega tima itinchiri chiga nende na kiora tebe chiko ba administered asubwagari ti vaccine sechiga itire different types of vaccine bona turagambire bona sobwagare totebe chiri oral polio twakwana igoro ya oral shankol iri okonya oborwaire bwa cholera alafu ntobate rotavirus igotanga against oborwaire bwa rotavirus yenyene alafu ntobate injectables totebenga pentavalent igotanga against 5 diseases diphtheria pertussis hemophilia hepatitis B na tetanus alafu koruga abuntu bato vaccine koro ku PCV 10 wase PCV 13 itire ibere PCV 10 wase PCV 13 egotanga against pneumococcal over pneumonia sawa alafu koruga abantu bate vaccine ya flu neror influenza igotanga mostly igotanga against totebenga unasikia homa unabana mtoto bata bana ba school going children it's advisable to immunize to vaccinate abana baito against a vaccine you totebenga ya flu na it's advisable also a vaccine and neror ku meningococcal a vaccine yege egotutanga inonyeni into adults na batokonyora a vaccine yege etotange gwetero borwairo boiga when wa meningitis dagete kwanya koigo borwairo alafu korugabu a vaccine ende totebe torakwanire bono hepatitis A hepatitis B alafu nande nabo tokonyora vaccine ende gototanga wetera oborwaire bwa chickenpox wase chickenpox kwanya ko biwo oborwaire obo vaccine ya enera or especially bali batanya koliewa na bakonyora vaccine ekoro ko varicella you be vaccinated against it what about oborwaire bwa measles oborwaire bwa measles mbo bate vaccine yaye ekoro ko measles measles itira ina kabere measles rubella wase
ande nero vaccine ende ko ebwate measles, mumps na rubella. Alafu nonye tetanus ekere into abaswati to ebwatranity mostly nko batra advice di obeto sindani ya tetanus go se nonye nekere kwa nyorire injury especially ekere ko kwali weta injury ga kwa nyora injury ko siri bati go somo sumario ko beta it's advisable onyo obe injected tetanus vaccine ko go prevent konyora infection kororo. Igono kunota na chi vaccination yechiga vaccines na chichi gotume kwa ase immunization yabana. Immunization vaccines chiaye etire tatevenga scheduled. Lakini vaccination you just walk into a facility whatever ki intayeteka vaccinated against tateve influenza vaccine intayeteka vaccinated against coronavirus lakini immunization chitateve vaccines chitiko administered for the under 5 children. According na side effects chirwa bagota tumanyo mwana akonyora kero kinene nyare kane one gusumwana nyore none erientangani ya nyare kane buna mwarore side effect yechiga mumu chencheri ebe atumeke oro yoka gose goikabe injected wika ave injected totebe wikanyore chiri oro cha kawaida alafu injection lazima nyore. Despite konyora it's a side effect we kanyore injection. Abono kero kende complications inchiri chechi mono chire chikagire koba at worse akero yanyari kanire buna umwiburi tara mwana ya konyora immunization ndio skuru kwiburu kwa yambaka chingaki chiri chomwero. Tatebengo umwiburi tara mwana ya clinic koru umuchaka nambaka omwele umwana oyo iga immunity yaye koba low. Especially akere tatebe akoba it's easy to be exposed into diseases especially bunabono TB kwarole the worst happens ekero konyoranga mwana oyo igonyorero borwire bwa poliomyelitis. I think umeona most of the adverts umontako anakuwa paralyzed anakaa kama kiwete alafu anasema onyendri na manyete mama na maite importance ya immunization kangana ngirete nonye nintenyore usange oso mwana bere paralyzed kusena magoro oso mwana obeire onyorire buna bantu tebo boroire bwa TB onyendri abete immunized at least kangabono maybe hangepata hiyo ugonjwa. Kero kende nkyo ko goseo boseme bwa wichase abaiburi na baliane ne bakonyora abana igoro ya immunization nere yeye go kwamanya no bya bwa yaso bwa gari ase kulingana ninte naringe batebanga intubuna abaiburi ekero mwana nyorire ekero kwanyorire mwana wo imbu yato sikiza magiza ritoka yo kunyagitari. We follow the vaccines schedule eri nonye nintu ase getabu keri na batokoligereri omwana no ikire chiwiki 6 omwana one nabwene takonyora vaccine get squeeze abiburi otore digital nabo konyara koligereri watebangana ki chiwiki 6 omwana nabwene takonyora oral polio anyore rotavirus anyore PCV10 anyore pentavalent anyore na vaccine yende kwarole wei kanyagitari watebugunga waniga vaccine geteteyo ayebuno moibori follow up bolinga how long is it going to take before mwanone anyole vaccine kwarole at least following up na bekorokinga this is a parent who is concerned about the well-being yo mwanoye yakogera chi vaccine se chigoto konya sana chikonya na abana baitu ntwarra buna twanyora benefits cha vaccines cha immunization twatabanga we as the family we also benefit akero mwano ito
ata anyorire atari korwara kero kende bono bunaye ukumo no kuriria mangana y'abaswati n'abana sinyagitari ya Oasis mu miroberio kimubwate gose mubwate nchirinde yo kweneke buna abayihuri abayigekero bakirane ne bari bakwibura ngo batebi nkumubwate miroberinde yo kweneke buna ngo basemya muri igoro yo buya bwo kurinda abana bayiganene ko eneke buna babire banyore immunization yiga buna ntebona ngokora se nyagitari yo as specialist and mostly ngokora se MCH aigango deal na abana n'abaswati bali bebwaterante every last Thursday of the month mostly ntobwate a function every last Thursday of the month tobate function ya lamaz abu abangina bali bebwaterante bari third trimester bakorangerirwa toko bakeresi mitu aba invite bacha we share with them especially the first time mothers to abatebe karo mwana anyoriru breastfeeding yo position yo mwana iga you sit well hygienically obweneta we take care iga alafu immunization mwana ogabweneta konyora as per scheduled as per the schedule ringa at birth anyore vaccine gete after 6 weeks after 10 weeks after 14 omwana anyore immunization mpaka ike 5 years ngoso migubale nko gubara masoma mange alafu wete nande nko reservale unaboniga bali bebwateranite yes sitting positions cyabo cya change sleeping positions cyabo cya change ngo tebugubare simple exercise kiriba bweneta ko kora tibakonye during delivery umuntu anyora yako nyoro mwana bya nakero kende asumu iburi ori onyora umwana yo aseke eke gusechinga kichi umwana yagendera tukonyora immunization mwiburi ere kende ngera bweneta wetanga kurwa soko kora ero nere akeke kwera chinga kichi ngomanya ngo breastfeed ari usengo konkiara umwana yoga kero kende ere bintombira bwenta wetanga kurwa soko kora boni gabano tokatebya abiburi baringa egento babweneta okora they observe high hygiene egera umwana oyo igago breastfeed anyore good health go avoid konyora marwaire egera anyakomoira nyagitari observe hygiene akora exclusive breastfeeding for 6 months without supplementing anything unless muswati otabwate mabere that's when to advise omuswati omoiboli a supplement na nan lakini tali obokima before 6 months amaberoka mbia bana somo sebyo ya mwaje burgeri bana muna kwa berego kuyu mno basenya twabere tokonyora igoro ya immunization ya bana anene muna twabere tokumanyi umwana korwa chingaki akoiborwa gwika asicintunda isano nigako abwenta konyora immunization yega anene asobu yabu kumutanga korwase okonyora amarwa irande igobona twabere tokumanyiwa nere byabana bayigabanyi babe immunized asentire mojo gokonya no namarwa irayo mbanyora amarwa ire namarwa ira itabaga kwambukira abantu bande ase family namono bera utumenya una ekero mwana yigataranyora immunization ingikeriye uci yakorekana ase emebe gusase mubiroye ase amatuko alibose ina mange togendrete gosemiwa korenda sengencho yebiro togokorera mu rubiri biri twari rero gaiga tinga kinene ndento beto kumirana ero tobeto gosemiwa amanke bono mu rubiri ko leto asore na nche Evelyn Osere kanongo kwenyero bina sense moya Facebook nabako ngendera batonyora wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube otonyore wetera Ndizi TV News ekero togendrete gosemiwa amanke